Ministériu Saúde liuhusi Diresaun Nasionál Rekursu Umanu fó teste eskrita vaga medisina espesialista hamutuk na'in 14 ne'ebé konkorre husi kandidatu na'in 74. Teste ne'e rasik realiza iha salaun INAP Comoro Dili, sesta-feira loron 9 fulan Agostu tinan ne'e. Diretór Jerál Saúde, Valentino Lisboa Marçal hateten, teste eskrita ida-ne'e hanesan parte ida atu halo preparasaun ba rekursu, tanba nonu governu iha ona planu atu loke tan ospitál iha rai-laran, hanesan iha Ermera, Manufahi, Dili no seluk tan. Nune'e governu fó oportunidade ba timoroan sira ba eskola iha rai-liur, hodi aumenta sira-nia kapasidade, no bainhira sira fila fali mai, bele serví povu ida-ne'e ho matenek ne'ebé sira iha. Atividade ida ohin, ita halo preparasaun ba ita-nia rekursus, ne'ebé mak ita tenke halo preparasaun ba tinan naruk. Tanba ita nonu governu iha planu ona atu loke tan ospitál iha fatin hira, ospitál iha Ermera, iha Manufahi, iha Dili, iha ospitál nasionál mós ita iha planu ona ne'ebé ke atu harii ospitál. Signifika katak iha ospitál ne'e kan la'ós halo fulan ida fulan rua, tenke to'o tinan rua, tinan tolu fin mak hotu. Entaun iha ne'ebá kuandu ospitál kuandu remata, signifika katak ita-nia doutór espesialista sira, enfermeiru sira hotu-hotu tenke ser iha ona para fila mai bele utiliza fatin ne'ebé ke ita halo preparasaun. Tanba ne'e mak ohin ita-nia ita bá hanesan faze primeiru, depois se tuir fila fali mai iha Janeiru ita sei loke tan, se tuir tan mai ita sei loke tan ba, la'ós ba médiku de'it, maibé ita mós sei loke ba enfermeiru, ho nurse tékniku aliadu sira seluk, liuliu ho nurse parteira sira mós ita sei loke vagas nafatin ba sira. Fó oportunidade ba timoroan sira bele bá eskola. Para fila mai, bele atende ba povu ida-ne'e. Selae ita tinan-tinan, mak ita hein mai ema liur de'it, mai de'it, mai de'it, ita tinan hira nia laran ona, kuaze 25 ita ukun an, maibé ita sei hein hela de'it ema husi liur. Ho hanoin ida-ne'e, entaun ita-boot governu hakarak hasa'e ita-nia kapasidade, haruka sira bá eskola para fila mai, nurse sira mak bele atende ba povu ida-ne'e. Karik sira ne'ebé ke atu bá tuir teste ne'e ba iha área espesífiku saida karik? Iha ne'ebá iha espesífiku ne'e liuliu ba, ita haree liu ba hanesan, iha moras ne'ebé ke agora domina iha Timor. Hanesan fuan, kona-ba hanesan kanker, ba hanesan pediatria, hotu-hotu iha kuaze 14 ne'e, hanesan iha hotu ninia hanesan espesialista. Karik sira estuda durante tinan hira? Iha só fuan mak iha tinan haat, ho hanesan prepara nian, maibé kuandu ba seluk sira tinan rua-rua sira fila ona mai. Karik diretór mós bele esplika klaru kona-ba planu atu harii konstrusaun ospitál sira hanesan iha munisípiu. Mais ou menus ospitál ida modelu oinsá, hanesan referál sira-ne'e ka, hanesan ida? Ospitál iha munisípiu ita atu haree ezemplu ne'e ita atu lori maka hanesan ospitál Baucau, Horax Baucau. Ida-ne'e mak sai ezemplu atu liu ba. Iha ospitál nasionál ita la standar ona hanesan ne'e, maibé ita standar internasionál ona. Ho hanesan ospitál munisípiu Dili nian. Ne'e ita Karik planu sira-ne'e ba tinan oin ka? Ita, agora ita hein ita aprovasaun orsamentu ne'e. Ida 2025 nian, kuandu aprova ita komesa. Tanba ita prepara, dezeñu buat hotu ita prepara hotu. Ida ospitál ida agora iha be, HNGV nian ne'e, ita atu halo ba maternidade, iha aprovasaun hotu. Teste ohin loron ne'e hanesan faze dahuluk, tanba iha fulan Janeiru tinan 2025 sei loke tan vaga, maibé la'ós ba médiku de'it, ba enfermeiru, parteira no seluk tan. Iha teste ne'e espesífiku liu ba moras sira ne'ebé agora domina iha rai-laran, hanesan moras fuan, kankru, pediatria, inklui moras sira seluk. Reportajen Fifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.